Naida saya ti phainai dong mahani maru phainai maru phainai maru phainai Rock rock Ruban stream mas marina Illegal migrant go back Illegal migrant go back Sini pantai mas marina Sini pantai mas marina Illegal migrant go back Illegal migrant go back Daki sini pantai mas marina Sini pantai mas marina Sini hani phainai dong Ini bilang korang Illegal migrant dong Kipili mas baru hanai Illegal migrant go back Tini tam nanti lahar ka Sulaiman. Tini to sini mo Tripura hani jotto problem tono kampen siu. Engkai sini kujugo tong nai lo press briefing khai to side no dikha. Ai pan norok sungka ba. Sung tewisa sanai tini hingka ke sini mo hani jata major problem tongo. Aboni bisingo 8 demand tongo. 8 demand ni bisingo je main problem kangkai illegal migrant. Abo 1949 15 October nismi jata March mani ulon nismi chini haw mo jongjala sai mani o jongjali yak ni kagna ni bagai bohai ke kagman kebang ma party kebang ma rajniti bodolok chaitok phano oboni solution khaimeya engke tabuk a solution khaimeya ni bagai sing tabuk khorang tisanani ma phaileka engke chini mo khorang soiresan tongnai tabuk je chini mo na solving asan illegal migrant joto sal chinmo hawa tongnai bongno identify khayei bongno detention camp bo chok ya sak chinmo soba thai ya sak na soli tongnai Nang mo tini besok gonta jorti bonda ujak. mo tini to 24 hour tini mo 24 hour mo tongnai apato mo sini puila wansuk mani first step tabung ni chengkhani oboni ulo wansuk jangnai obo choira sapa nang mano ahepano mo kaisa limit kaisa 24 hour ni badai bon lakhok ja po jaga bo thayo nor mo hangke 26 ashram bari basai bari thai basai bari bazar national highway Tini hai je shala obo hai je norok bond da golai mani shala. Kebang ma Tripura sarang no baksa sak ni dofano tente lai beng lai no ga asugoi tongnai rok borno tai tam sanai. ari naidi joto to 100 ni bisingo 100 to obo support maya abo to mo siri city ni raidano ahaipano sini borok tabu 80% 85% dofani bagai khanangjak baksa phaimaya phano bongni bukhawo tongo oro to kuno moto non political civil society ni ngai dakhokjak oro job bebak sini mo Tripura bosong ni borok bebang no khanangjak no ahaipano baksa phaimaya apana borok support tongo hini ang kha khayo